تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. المنظومة البيقونية. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. أما بعد. Усулул-хьадис дӀайоьшуш ду, иншааллахӀ, кхидӀа. حكم الموقوف. Мавкъуфан хьукм хӀун ду? الموقوف ينقسم إلى قسمين. Ши дакъа ду мавкъуфан. الأول, хьалхарниг, ما له حكم المرفوع. МарфуӀан долу хьукм дерг ду, то есть элчанегара ду аьлла, иштта хьукм дерг ду. وهو على عدة أنواع. И цуьнан разный видаш ю. Хьалхарниг, أن يقول الصحابي. Цхьана сахьабичо алар ду: كنا نفعل كذا, оха хӀара дора, أو كنا نقول كذا, оха иштта алар, سواء أضافه إلى زمن النبي عليه الصلاة والسلام, разница яц, вай элча хиллачу хенна тӀеюьгуш и ша алар, цунна тӀедуьгуш цо далахь, أو لم يضفه, я дацахь, على الراجح من أقوال العلماء, Ӏеламнехан гӀоле йолу мнение ю хӀара бохург ду иза. وهو الذي اعتمده الشيخان في صحيحيهما. И ду Бухари, Муслим шаьш шина тӀетевжина хӀума ду иза шаьш шина сахьихь чохь. وأكثر منه البخاري, иза дукха дерг Бухарис, иза дукха лелийна и хӀума. قاله ابن حجر في النكت. ХӀокху чайни чохь Ибн Хьаджарс аьлла хӀара цо дийцинарг. وهو اختيار العراقي والسيوطي والنووي والرازي والآمدي. ХӀокху массеран харжам бу иза, хӀокхунна нийса хеташ мнение ю иза. لأن الظاهر من قول الصحابي, хӀунда аьлча хьагуш дерг, тӀаккха كنا نفعل كذا бохуш долу дешах сахьабичо иштта аьлча, أنه يحكي الشرع. Цо дуьйцуш дерг шарӀ дуй, иза цхьа тӀехула хьагуш дерг ду вайна. لأن ذلك كان دأبهم, хӀунда аьлча церан обычай, церан привычка, царна юкъахь лелаш долу Ӏадат иштта дара. ШолгӀаниг, أن يقول الصحابي, сахьабичо алара: كنا لا نرى بأسا بكذا ورسول الله عليه الصلاة والسلام فينا. ХӀара хӀуманах вайн тхуна вон ца хетара, элча тхуна юкъахь волуш. КхоалгӀаниг, أن يقول الصحابي, сахьабичо алар ду: أمرنا بكذا أو نهينا عن كذا. Иштта де аьллера тхоьга, хӀара ма де аьллера тхоьга. ДоьалгӀаниг, أن يقول الصحابي من السنة كذا. То есть суннатах хӀара-хӀара ду аьлла цо цхьа хӀума алар. ПхоьалгӀаниг, إذا قيل في الحديث عند ذكر الصحابي. ТӀаккха цхьа хьадисехь аьллехь, цхьа сахьаби хьахийначу хенахь, يرفع الحديث, например, цо аьлла, иштта цунна тӀетоьхнехь, أو يبلغ به, я иштта тӀетоьхнехь, أو ينميه, я хӀара тӀетоьхнехь, أو يرويه، أو رواية، أو رواه, хӀара дешнаш тӀетоьхнехь, цуьнан حكم المرفوع хуьлу боху. ينمي боху, хьалаволу боху ду иза, يرفع боху санна маьӀна ду иза. نمى ينمي. ЙолхалгӀаниг, أن يقول الصحابي قولا لا يقال بالرأي، ولم يعرف عنه الأخذ من أهل الكتاب. ТӀаккха цхьана сахьабичо цхьа хӀума алара, шен мненица ала йиш йоцуш цхьа хӀума волу цо, цуьнан шена цхьа иштта цунна хета ала йиш йоцуш хӀуманаш ду динехь. ТӀаккха цуьнгара ахӀлул-китаб, то есть жуьгташкара, амлошкара, Таврат чуьра, Инжил чуьра хӀума хьаоьцуш ву аьлла вовшах хила ца веза сахьаби боху. ХӀунда аьлча цу чуьра аьлла хила мега цо. كالإخبار عن الأمور الماضية أو الآتية, например, цхьа хьалха дӀадахана долу хӀуманашах, например, уьш дуьйцуш хилира иза, я тӀедогӀур долу хӀуманаш дуьйцуш хилира иза, أو أحوال الآخرة, я къематдийнахь хир долу хьолаш дуьйцуш хилира иза, أو الثواب والعقاب, я цхьа мел буьйцуш хилира иза, я цхьа бекхам, наказание юьйцуш хилира иза. ВорхӀалгӀаниг تفسير الصحابي. ТӀаккха ас-сахьабичо деш тафсир ду, إذا تعلق بسبب نزول آية أو نحوه, иза тасаделла далахь, цхьа аят доссарна причина юьйцуш, я иштта цхьа кхин хӀума дуьйцуш, مما لا يمكن أن يؤخذ إلا عن رسول الله. То есть, элчанегара бен хьаэца йиш йоцуш долу хӀума ду иза, عليه الصلاة والسلام, ولا مجال للاجتهاد فيه, шийгара иджтихӀад дан меттиг бац иза. الثاني, шолгӀаниг, ما ليس له حكم الرفع ومن ذلك. ТӀаккха марфуӀан хьукм доцуш дерг, элчано аьлла хила там бу аьлла, иштта тӀедогӀуьйтуш доцуш дерг шолгӀаниг ду. Церах ду хьалхарниг: أن يقول الصحابي قولا يقال بالرأي. Цхьана сахьабичо цхьа хӀума алара шен мненица ала мегаш хӀума ду иза. وعرف عنه الأخذ من أهل الكتاب. ТӀаккха Инжил чуьра, Таврат чуьра хӀума хьаоьцуш ву аьлла, иштта вовзаш а ву иза. Цуьнан ما ليس له حكم الرفع хуьлу. ШолгӀаниг: تفاسير الصحابة التي لا تشتمل على إضافة شيء إلى رسول الله عليه السلام. Асхьабаша деш долу тафсираш шайн чу ца лоцуш, тӀаккха элчанна, Ӏалайхиссалам, аьлла хир дара аьлла, цунна тӀедахийтар, цхьа тӀедохуьйтуш, цхьа хӀума чу лоцуш дац уьш, وفيها مجال للرأي, цхьа шен мнение хила мегаш меттиг а бу иза. حجية قول الصحابي. ТӀаккха сахьабичо цхьа хӀума аьлча, цуьнан хьуджия, то есть довод хилар иза, ца хилар иза. قول الصحابي الذي ليس له حكم الرفع ينقسم إلى قسمين. Сахьабичун къамел, тӀаккха марфуӀ хила хьукм доцуш долу къамел шина декъе декъалуш ду. الأول, хьалхарниг: إذا لم يوجد له مخالف, нагахь санна цо аьлла долу дешан дуьхьал ваьлла цхьа а вацахь, ولم يوجد دليل يخالفه من الكتاب والسنة, я цхьа а далил дацахь Къуръан чу, суннат чуьра цунна дуьхьал дохуш, فقوله حجة, цуьнан къамел тӀаккха довод хир ю, لأنه شاهد التنزيل, хӀунда аьлча Къуръан доссадар гина стаг ву иза, иза хенахь хилла ву иза, وعرف التأويل, тӀаккха тафсир девзаш а ву иза, хӀуманна, тӀаккха тафсир далира иза, элчан хьадис далира иза, цунах кхетам болуш а ву иза, хӀунда аьлча иза хенахь хилла ву иза. ووقف من أحوال النبي عليه السلام, тӀаккха тӀехнисвелла ву иза элчан хьолашах, لمعرفة مراده في كلامه, тӀаккха цунна лаьаш дерг шен къамелехь довзархьама, على ما لم يقف عليه غيره, кхиниг шен тӀе ца нисвеллачу хӀуманна тӀе нисвелла ву иза, مع اجتهاده, шен къахьегарца, وحرصه على طلب الحق, тӀаккха лаарца бакъдерг лаха, ومعرفته بمقاصد الشريعة, шарӀехь болуш болу лаамаш бовзарца, то есть и массо а асхьабашкахь хилла ду, тӀаккха цуьнан къамел хьуджат хир ду бохург ду иза. الثاني, шолгӀаниг: إذا وجد له مخالف من الصحابة, нагахь санна цунна карийнехь дуьхьал верг сахьабашах, فإنه يرجح بينهما بالدليل. Цаьршинна юкъахь хӀара гӀоле ву я и гӀоле ву олу цхьа далилца иза не. وليس قول أحدهم حجة على الآخر. Церан цхьанний къамел вовшийн хьуджат хуьлуш дац, довод хуьлуш дац, хӀара нийса ву я дерриг нийса ву аьлла. وهذا التفصيل هو قول جمهور العلماء. ТӀаккха хӀара вай хӀинца дийцинарг иза дукхахболу Ӏеламнаха дийцина хӀума ду. يقول الشيخ محمد بن صالح العثيمين, хӀокхо боху: قول الصحابي حجة على الأصح. Асхьабо аьлла долу хӀума хьуджат ду, довод ю, гӀоле йолу мнениега вай ладоьгӀча, ما لم يخالف مثله فما رجح. فما رجح. Или فما رجح. Цо кхечу ша санна волчун дуьхьал и ваьлла ца хилчахьана, кхин волу сахьабичун дуьхьал цо деш къамел ца хилчахьана, довод хуьлу иза, فما رجح, тӀаккха иза тола ца во бохург ду-кх иза. فما رجح ала мегар ду. مظان الآثار الموقوفة. Источники мавкъуф асарш шен чохь йолуш йолу, то есть асхьабаша дийцина хьадисаш шен чохь йолуш йолу источникаш бохург ду-кх иза. الكتب التي تعتني بكتابة الآثار كثيرة منها. Жайнаш именно асарш дӀаяздар шен тӀелаьцна долу, цуьнан тидам тӀебахийтина долу жайнаш дукха ду, церах ду. Хьалхарниг مصنف ابن أبي شيبة, хӀокхуьнан мусаннаф ю, то есть цо вовшахтоьхна жайна ду. ШолгӀаниг مصنف عبد الرزاق, хӀокхуьнан мусаннаф ю, سنن الدارمي, хӀокхуьнан сунан ю, кхоалгӀаниг, йоьалгӀаниг سنن سعيد بن منصور, йоьалгӀаниг хӀокхуьнан сунан ю. Иштта цӀераш ю церан. والله أعلم. الحديث المرسل والغريب. الحديث المرسل والغريب. ТӀаккха мурсал, гӀариб ши хьадис. ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط. ومرسل, мурсал хьадис, منه الصحابي سقط, шен чуьра асхьаб, сахьаби юкъахь, цепочка юкъахь воцург ду-кх иза. Охьаваьжна, сахьаби охьаваьжна бохург ду, то есть вац бохург ду. وقل, ахь ала, غريب ما روى راو فقط. غريب цхьана передатчико дийцина, цхьана тӀабакъахь, цхьана уровнехь, цхьана бен дийцина доцуш долу хьадис ду-кх. Иза конкретно хьовса дой хӀун ду. الحديث المرسل, мурсал хьадис, أولا, уггар хьалха, تعريف الحديث المرسل. Определение мурсал хьадиси, لغة, то есть лугӀатехь, مأخوذ من الإرسال، وهو الإطلاق. Ирсал дешах хьаэцна ду иза, итлакъ, цхьа хӀума дӀахецар ду-кх иза. كقوله تعالى, АллахӀа ма-аллара: إنا أرسلنا الشياطين على الكافرين. Бакъалла ас дӀахецира шайтӀанаш керста нахана тӀе, Марьям. فكأن المرسل أطلق الإسناد ولم يقيده بجميع رواته. Как будто бы и мурсил, и мурсал хьадис дуьйцуш верг, и иснад тӀоххула дӀахецна цо, ولم يقيده بجميع رواته, тӀаккха хотта ца дина цо, хотта ца йина цо иснад берриг шен передатчикаш чу лоцуш. То есть цхьа упустить дина-кх цо. لغة. اصطلاحا, тӀаккха терминологехь, хӀокху вай урок терминологехь, ما أضافه التابعي إلى النبي عليه الصلاة والسلام. Цхьана табиӀино элчано дийцина аьлла дийцина хӀума ду-кх. То есть юкъахь асхьаб вац цуьнан. وهذا الذي عليه جمهور المحدثين, дукхахболу мухьаддисунаш хӀара мнение йолуш бу, хӀара иштта мурсал бохург хӀара ду бохучун тӀаьхьа бу. ومن خلال التعريف يتبين لنا خطأ الناظم. ТӀаккха хӀокху определение хьовсча вайна назманчо даьккхина цхьа гӀалат карадо боху билгалдолу вайна, وفي قوله ومرسل منه الصحابي سقط хӀокху дешнашкахь. لأنه لو كان الساقط صحابيا لصححنا الحديث. ХӀунда аьлча и сакъит верг вайна вуй хаьаш цхьа сахьаби валахь, хьадис сахьихь лорар ду вай, لأن الصحابة كلهم عدول, хӀунда аьлча берриг асхьабаш тешаме бу. وقد استدرك الشيخ عبد الستار هذا على الناظم فقال, тӀаккха хӀара ошибка ду аьлла, юха нис а деш хӀума дина хӀокху Ӏелимстага, хӀокху назманчан, хӀокху матан тӀехь, цо аьлла: ومرسل من فوق تابع سقط. ХӀокхо иштта аьлла, то есть мурсал ду табиӀин тӀехула волчо, тӀехула верг шена ца хилларг, табиӀи веларе, мила вала аьлла, иштта бохург хӀара ду хьуна, والله أعلم. ثانيا, шозлагӀа, مثاله, цуьнан масал, ما رواه عبد الرزاق في المصنف. Мурсал масал хӀун ду? ما رواه عبد الرزاق في المصنف, хӀокху жайни чохь хӀокхо дийцина хьадис ду, عن ابن جريج, хӀокхунгара, عن عطاء, хӀокхунгара. أن النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا صعد المنبر أقبل بوجهه على الناس فقال: السلام عليكم. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша минбар тӀе хьалаваьлча, нахана тӀеваьзара, шен юьхь царна, цо алара: «Ассаламу Ӏалайкум», баха. فعطاء هو ابن أبي رباح. ӀатӀа ибн Аби Рабахь ву, ибн Абу Рабахь, цуьнан кӀант ву хӀара. سمع من جماعة من الصحابة, дуккха асхьабашкара хезна ву иза, табиӀи ву иза, ولكن روايته عن النبي عليه الصلاة والسلام مرسلة, амма цуьнан риваят элчанегара иза мурсал ду, хӀунда аьлча элча цунна гина вац, тӀаккха мурсал хуьлу иза табиӀин волу дера. Иза табиӀин волу дера. Так, хӀокхахь хьатӀавайтур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.